jak jaroe nyan, nyan dipat nyan, geujak aju. Di ayah, u dayah, maté hana geujak. Nyang keunan watèe keuneuk jak, yo, watèe keuneuk tamong, sakét pruet. Sakét buet hana geutamong u dayah, geudong paih bak pintoe pageue, meugeusura. Kumae! Ya, boh-boh deungoe, ya! Kumae teungoh geuduek meujai peue di. Hana kumae dah. Na dua goe saho kheun teungku gak woe ju. Bang gak woe geukheun teuk. Kiban, peulanja kumae. Ka lheueh, nang kumae. Oh, mana kudeungoe. Bah nang tamong. Hana, bak pageue kudong. Padahai piye teungku. Geukheun di peurumoh. Nang geupong ka ni. Geukheun di peurumoh, neukalon beuh, singoh lôn jak, meugeujak keudroe, nyam nyang ka geujak ka ni, ayo geuh. Sa meuteuré jakrong. Nyang trok keudeh teungku. Nyam bèk lé kumae, teungku-teungku laén payah plueng. Kon meunan cara tapeumulia gurèe. Mak, mak, aneuk geutanyoe nyang geupeurunoe di gurèe carông ileumèe agama, na ileumèe, insya Allah ngon ileumèe nyan singoh akan dimudép, akan bahagia dunia ngon akhé. Maka geutanyoe mak nyang na aneuk ileumèe bèk kriet. Gurèe-gurèe nyang na aneuk ileumèe, teungku dakwah nyang na aneuk ileumèe, bagi ileumèe. Karena ileumèe mak geupeugah lam saboh syair Arab, "Al-ilmu bila amalin kas-syajari bila thamarin." Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Maka ileumèe geutanyoe makin tabi teungku, insya Allah makin gèt. Aneuk-aneuk muda, ileumèe-ileumèe nyang gèt peurunoe keu adik-adik. Nyoe aneuk muda kadang-kadang peurunoe chip keu adik-adik. Peurunoe cara meu'en batèe keu adik-adik. Singoh cara meu'en batèe adik-adik nyan. Watèe maté geutanyong di malaikat, "Soe peurunoe meu'en batèe kah?" "Abang Leting lôn." "Han keu kah yue meunduek lam neuraka saboh-saboh," geukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mak, na ureueng ngon geubantu dakwah, na ureueng tamong syeuruga. Lagèe malam nyoe soe? Teungku Imum. Teungku Imum hana keureuja. Peugah-peugah sagai. Nak keudeh lom, keudeh lom. Bèk inan. Ikau, ikau lom. Aneuk kalon, pakon, ileumèe na. Kata-kata sambutan akan disampaikan oleh Teungku Imum Gampông. Ya. Karena na ileumèe, macam mana? Hayo keunoe. Nyoe, Bu. Maka tanyoe ngon ileumèe tamong syeuruga. Nyang ngon syarat ileumèe nyan beuna manfaat. Nyang keudua, tanyoe tabantu agama Allah untuk tameurumpok syeuruga Allah dengan harta. Oke, mak. Ureueng-ureueng kaya bantu agama. Ureueng-ureueng kaya beutem meuseudeukah. Aneuk yatim, aci ka buka amplop padum. Aku nak kalon dia. Kai 50 ribèe, aku tamah idong lom tu. Meunyoe dubnoe ureueng kaya, mak, blang ubé-ubé luwah, aneuk-aneuk yatim paleng kureueng. Meunyoe tajak u Sigli, galak lé keudeh. Satu orang anak yatim mendapatkan 1.500.000, juta 500. Satu orang anak yatim mendapatkan 1.700.000. Ini donatur-donatur dibaca tu. Haji nyoe pulen 500.000, hajah pulan 1 juta. Masya Allah, galak tu. Tajak u Mata Mayam. Teungku Haji Pulen, 20. Kon 20 juta, 20 ribèe. Aneuk yatim ada nyang paih 75.200. Na 200 lom. Hai, nyang kaya-kaya bèk kriet keu agama. Nyang kaya-kaya bantu agama dengan harta tamong syeuruga. Harta droeneuh geupeusinggah di Allah siat untuk geuyue jok bak ureueng masyarakat. Bèk sampai watèe jeuet ureueng kaya sombong. Soe ureueng kaya nyang sombong teungku? Qarun durjana, sampai uroe nyoe mantong teuingat tanyoe karena sombong dengan kekayaannya, seakan-akan hana peureulèe keu Allah, seakan-akan han tem dibagi bak jalan Allah. Maka akhirnya geutanom di Allah meunandum uroe nyoe menjadi harta Qarun. Keu mak, hai mak, na hawa neujeuet keu ureueng kaya? Oi. Na hawa neujeuet ureueng kaya? Hana mangat. Ilôn ka lheueh kurasa. Mangat that jeuet gasien. Neukalon rumoh nyoe gasien. Adak na masalah ngon lakoe dah hana trép. Kama saboh sagai, pane trép beungèh. Meurumpok sabe-sabe. Neukalon bahagia ureueng gasien ngon ureueng kaya. I gampông nyoe ramé aneuk ureueng gasien atau ramé aneuk ureueng kaya? Neukalon. Ureueng kaya cukup kaya-kaya, rumoh saboh ubé raya dua tingkat, kama peuet boh, aneuk dua boh. Na kama kosong meulhèe boh. Pakon? Jareueng meurumpok peurumoh ngon lakoe. Geutanyoe gasien kama saboh sagai, keuhinan meugulé-gulé. Meugulé-gulé, lé, meugulé-gulé, lé keujadian. Gohlom kreueh punyueng nyoe kana punyueng laén tanyoe. Bak meugulé-gulé nyan. Nyan pun kalon. Mak, ureueng gasien cukup mangat udép. Nyoe neujak keunoe neujak bak dakwah, rumoh hana meugunci, meususah anda. Meungunci dah rumoh, ruk meunan mantong, tram. Ikheun di aneuk, "Mak, hana ngunci ke?" Hana sapeue na, udah kunci. Kadang-kadang tabonggah ni mak, tabonggah tadi. Watèe kukunci, watèe na kah lagèe rumoh, pakon? Yo, wadah kah lagèe. Meunyoe ureueng kaya ni kalon pakai CCTV mak. Nyang ureueng kaya kalon geumbok ata sagoe, pintoe likot geumbok, pintoe keue geumbok, ureueng kaya. Tanyoe ureueng gasien keutika mangat mak. Ngon Honda rumoh, ilôn watèe gasien-gasien jameun ku mangat. Ngon Honda inoe mak, cekik dah ku. Pokoknya inoe kamu tadi inoe ku. Takheun bak peurumoh, "Adek, bèk inan lah iman. Icelok jaroe dalam keunoe." Meunyoe teungoh beungèh-beungèh dua, di ureueng gasien kalon. Teungoh beungèh-beungèh geurib di lakoe rot. Meubuka lé ku. Keu dia ureueng agam, "Ah, hai bang, hai." Kalon. Meunyoe ureueng kaya, ék moto ni kalon lagèe nyan, ék moto. Lakoe rot noe, peurumoh rot deh. Bam geurib. Wam, oh. Ngali ku, ibeudôh gunai ku. Maka lôn peugah mangat that jeuet keu ureueng gasien. Nyan, ureueng gasien mangat that. Sampai singoh uroe akhirat mangat jeuet ureueng gasien. Ureueng kaya bang geutanyoe, Teungku Junaidi moto nyan dari pane? Bèk peugah saboh-saboh ilôn. Nyan péng dakwah. Teungku Junaidi tanoh sawét nyan dari pane? Péng dakwah. Teungku Junaidi nyoe dari pane? Kaya geuchik. Pak geuchik kemah. Kemah jeuet. Nyang rumoh beu raya dari pane? Péng gampông. Ha, cukup hék tu. Ya, cukup hék tu. Makanya tanyoe watèe jeuet keu ureueng kaya cukup hék tu. Moto na lhèe boh rumoh geutanyoe, rumoh na dua boh tingkat geutanyoe, peurumoh na dua boh geutanyoe. Ureueng gasien cukup mangat, bang geutanyoe. Nyang rumoh nyan dari pane? Bantuan. Moto nyan dari pane? Hana moto. Tapi kadang-kadang meunoe mak, oke mak. Geutanyoe bèk tabayang nyang kaya, nyang ureueng bahagia nyoe ureueng kaya, hana bahagia. Ureueng kaya kon bahagia. Ureueng nyang paleng bahagia, ureueng nyang tem bersyukur. Na hawa ni moto nyan mak. Tidak semua orang pengen. Pakon? Na hai donasi muntah. Mak, ilôn kadang-kadang watèe jak bak jalan keunan ureueng agam geuba peurumoh ngon becak, na kan? Geuba peurumoh ngon becak, geuduek ka su saboh. Peurumoh ka geuduek na di becak. Lakoe geutamah, aneuk geuteungeut sampéng. Takheun di dalam moto kadang-kadang, sayang tu keluarga nyan, su'um-su'um uroe ngon becak geujak, ha? Bak tanyoe sayang, gobnyan cukup bahagia. Nyan meunyoe tapakai lam moto Avanza nyan, tapakai lam moto Zenit nyan. Kak, taék lam moto Zenit nyan, ya Allah, lôn kutem nyan moto Zenit nyan, man suasi mantap. Mantap, boy. Bahagia masing ma. Hai mak, neukalon. Na bahagia neujak u blang. Nyan na nyang sakét nyan na trok u blang mak. Pakon, memang geupeuduek bahagia bak ureueng jak u blang. Meunyoe Teungku Junaidi jak u blang, baru sakét Teungku Junaidi. Meunyoe ureueng jak u blang teuh dakwah, meuninggai inoe. Maka bahagia ureueng bak tem bersyukur kepada Allah. Nyan bèk ureueng agam saja ureueng inong nyan. Peuduek meutai nan bak gaidar keudroe. Bèk saja ureueng inong nyan. Peuduek meutai nan. Hang geucok peuduek meutai nan. Gaidar, gaidar mak, gaidar keudroe nyan. Oh, aneuk ni, aneuk dara, gaidar. Bèk ureueng agam na. Ah, keunan dia. Ayah hana beutôi dah dia aju je. Nah, kalau kursi beutôi, nyan duek aneuk miet. Ah, cukup bahagia jih. Meureumpok duek kursi teungku jih. Teupeu aneuk. Mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Mak, jadi kalau bahkan sakét maté ureueng kaya hana mangat dibanding maté ureueng gasien. Ureueng gasien watèe maté, seumangat. Ureueng kaya hana mangat maté. Kalau ureueng kaya lagèe mak. Gobnyan di gampông Mata Mayam, tanoh geule, toko geuna, keudè geuna, tanoh blang geuna, tanoh sawét na, tiba-tiba keunong stroke di kursi. Tiba-tiba keunong stroke ureueng kaya gampông droen. Ka duek ateueh kursi roda. Peugah haba ka meulolong. Geuhôi peurumoh. Geujak peurumoh keu teungku. Geutanyong peurumoh, "Abang, ka 5 buleuen abang sakét na?" Geupiké ureueng kaya. Iwoe aneuk, aneuk pih kaya, watèe iwoe aneuk peue ikheun? "Mak, nyoe ayah payah jak peuubat. Ho ngon taba, taba keudeh. Jeuet nyoe, ubat ayah. Ha mungken lagèe nyoe, ilôn hai kupiké lé. Gadôh kusampôh sarang-sarang walet nyan ilôn sabe-sabe. Itreun ié babah nyan sabe-sabe, syueng nyang masya Allah. Bèk, hai kupiké ilôn lagèe nyoe. Mak, Jak bah, mak tapeubloe tanoh 2 krek jeuet, jeuet. Mak toko ipat na dua boh di Alu Putéh, saboh tapeubloe di jeuet, jeuet. Mak tanoh sawét na 5 hektar, lhèe boh tapuwoe di jeuet, tapeubloe jeuet, jeuet. Kalon, meurumpok péng 500 juta, jak peuubat lakoe mak. Sampai sakét maté ureueng kaya susah. Jak peuubat lakoe. Watèe jak peuubat lakoe, Teungku, bak rumoh sakét Bukit Rata. Watèe rumoh sakét Bukit Rata, ikheun bak perawat. "Ibu, lakèe meu'ah, nyoe ayah lôn sakét. Nyoe bèk neupakèk kartu BPJS beuh. Meunyoe kartu BPJS, sapat-sapat deungon ureueng laén lôn han kutem. Nyoe lôn kamoe ureueng kaya, nyoe pakèk Mandiri mantong." Oh, gèt, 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 gèt. Di rumoh sakét Bukit Rata, Teungku, habéh péng 3 juta. Ikheun di awak rumoh sakét Bukit Rata, nyoe han puléh nyoe, nyoe payah taba keudéh bak rumoh sakét Zainal Abidin. Watèe trok keudéh, Teungku, habéh péng, Teungku, 30 juta. Ikheun di rumoh sakét Zainal Abidin, nyoe han puléh nyoe, nyoe payah ba bak rumoh sakét Pertamina Jakarta. Ba keudéh, habéh péng 150 juta. Sampai u Jakarta pun ikheun, kana ureueng kaya, ék geubang. Kheun ureueng kaya, nyoe payah ba bak rumoh sakét di Penang keudéh, di Malaysia. Oh, jeuet, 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 peuplueng u Penang, Teungku. Ngon kapai, bèk teukeujot. Maka jeuet ék kapai sigoe-goe. Jak ba u Penang, mak, ayah, awak-awak kaya nyang na di Aceh u Penang jak meuubat. Bak rumoh sakét teuh jak, Teungku, rata-rata ureueng Aceh jak meuubat u Penang bak rumoh sakét Lam Wai. Rumoh sakét Lam Wai, nan rumoh sakét nyan. Pakon geujak keunan, Teungku? Karena salah sidroe pendiri rumoh sakét Lam Wai nyan adalah ureueng Aceh. Ureueng Aceh. Ilôn peuet goe kujak. Peue sakét, Teungku? Batuk. Ya, Teungku, Teungku Imum, hana patéh. Kan Teungku Imum cara akhé mana mangat sagai. Lagèe han geupatéh. Ilôn sakét batuk u Penang. Kemah. Pakon hinoe hana meuubat, Teungku? Han puléh. Hinoe peugah paru-paru bolong, Bu. Trok u Penang ibi vitamin ka puléh. Mak, u Penang jak meuubat, kemah. Idéh na ureueng Lam Wai, nyan bak rumoh sakét nyan ureueng Aceh. Saban lagèe tanyoe ék haji. Meunyoe tajak u haji, Teungku, di embarkasi Banda Aceh ibi péng 3 juta. Trok keudéh u Meukah ibi péng 3 juta teuk. Soe nyang bi péng nyan, Teungku? Nyang bi péng nyan adalah ahli waris daripada sidroe ulama rayeuk nyang bernama Habib Bugak. Soe Habib Bugak nyan, Teungku? Sidroe ureueng Arab nyang geuduek keunoe u Aceh. Watèe keuneuk balek u Arab keudéh, hana péng lé untuk balek u Arab. Maka gobnyan jipeusapat péng di ureueng Aceh bak masa nyan, woe lah gobnyan keudéh u Arab. Watèe trok u Arab, geubloe tanoh macam-macam jeuet keu ureueng kaya idéh, hana tuwoe keu ureueng Aceh. Watèe geupeugöt saboh teumpat tanoh geubloe mak, geuwakaf keu ureueng Aceh. Teumasok ureueng Aceh meunyoe jak keudéh, meurumpok lah 3 juta idéh, 3 juta hinoe. Nyan ureueng Aceh, Habib Bugak, tinggai ureueng Aceh. Tanoh gobnyan uroe nyoe ipeugöt keu hotel. Jeuet tanyoe bak ureueng-ureueng jak haji na meurumpok 6 juta, 3 juta ibi Banda Aceh, 3 juta meurumpok i Meukah. Pakon? Tanyoe ureueng Aceh nyang peugöt idéh. Mak ngon ayah sekalian, ba keudéh u Malaysia. Trok Malaysia bak nanggroe Upin Ipin ikheun lé dokto idéh. Ini tak mungkin sembuh di sini. Kalau ada duit, bawalah ke Singapura. Ka ba u Singapura ngon moto, mak. Trok u Singapura, mak. Di Malaysia habéh péng 150 ringgit. Trok u Singapura, Teungku, ureueng kaya nyan, Teungku, ikheun lé dokto Cina nyan, ka lhèe uroe idéh. Haiya. Ini nggak mungkin sembuh lah. Mau mati ni orang ni. Bawa pulang Batam Ayam sana. Na habéh péng ka 450 juta ureueng kaya, Teungku, puwoe Batam Ayam. Trok keunan brôk jalan. Meugeuluntok ngon moto ambulan, gulung meugeuluntok. Ka meuninggai. Geupeugah peuman Teungku Imum, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ureueng kaya 550 juta meuninggai. Ureueng gasien meuninggai cukôp mangat. Teungoh geujak u blang itôh ujeuen. Demam geuh, geuwoe rumoh. Demam. Geukheun peurumoh pakon, bah? Keunong ujeuen. Ka keuh singoh tajak bak puskesmas. Bèk, kartu BPJS ka bulut. Hana lé kartu BPJS. Ureueng gasien. Hai, Dek, kacok ija limbot, Dek. Ka limbot. Ija limbot jih hana, geucok ija baték. Buduek ija baték. Poh 5 brat laju demam. Geukheun bak peurumoh, "Dek, nyoe hai tem puléh, Dek. Nyoe hana cara laén." "Kiban cara, Bang?" "Nyoe payah na cara saboh, Dek." "Peue cara, Bang?" "Ka uem, ka uem." Geuyue uem bak ureueng inong. Peurumoh geuraya bacut nunggu. Meugeuuem tu di ureueng inong, bang geuuem. Lagèe ija limbot. 5 minèt geuuem, geutanyong di ureueng inong. "Ka puléh nyoe, Bang?" "Nyoe demam ka puléh, teutak nafah tinggai nyoe." Ureueng inong raya bacut. Malam 7 jeuem rot laju maté lampu ku, ubat lam kotak ubat, lam lamari dua peuet sagai, ubat sakét ulèe ngon ubat sakét aki. Geucok ubat sakét ulèe karena hana listrik, hana lampu, hana lilin, lôn cok ubat sakét aki. Ureueng gasien 5.000 rupiah geujép ubat, meuninggai. Ureueng kaya 450 juta. Seumangat jih ureueng kaya ureueng gasien. Maka lôn peugah meunyoe ureueng kaya bèk sombong. Ngon kaya nyan neubantu agama Allah. Ngon kaya nyan ayo tatulông agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peurtama tanyoe mak tamong syeuruga ngon ileumèe, nyang keudua ngon kaya, nyang keulhèe tamong syeuruga ngon jabatan. Kemah wajib. Pak Geuchik bisa tamong syeuruga ngon jabatan, tapi le lam neuraka. Pakon? Apabila hana adé untuk jabatan nyan, le geuchik hana adé, le. Nyoe tapeugah keu geuchik lé. Meunyoe peumimpin ateueh jih, dum hana adé, lakèe meu'ah. Pakon Aceh hana maju-maju sampoe uroe nyoe, hana adé peumimpin. Meunyoe tajak u Aceh Utara sayang, ku jalan nampak BO. Kan binéh jalan nampak, itimé brok jalan nyoe. Pak gob lam gunong gob jalan. Inoe nyoe walaupun na YouTube ku. Ateueh neukoh yo. Oke, oke. Aceh neukalon ku jalan kemah. Ikan nyoe Aceh Utara neukalon jalan. Lagèe tajak u laôt. Ilôn rhah aku jubah moto lôn nyoe keunoe. Nyoe buat. Mak, Aceh nyoe nanggroe kaya. Neukalon. Itanyoe nyoe tameulakèe kali nyoe beulahé peumimpin nyang adé. Amin. Kaya that Aceh. Ipat neukalon. Di Beutong ka irumpok meuh, di Geumpang teungoh ikuh-kuh meuh. Ipat di Aceh Timu Teungku, minyeuk solar iteubiet keudroe, walaupun solar payah antri nyoe. Ipo solar. Ipat di Aceh Barat Teungku batu bara Teungku iteumèe. Ipat di Aceh Utara ya masya Allah batu bata. Itanyoe Aceh Utara hana geue-geue nyan Teungku. Igoe batu bara, tanyoe batu bata. Ureueng Aceh cukôp kaya-kaya. Meunyoe seandai jih peumimpin nyoe item pike keu rakyat Teungku, ya masya Allah. Nyoe di Matang Mayam hana lé aneuk-aneuk muda nyang jomblo. Pak Geuchik, meunyoe na leubeh-leubeh péng gampông Pak Geuchik, sithon peukawen mantong dua droe muda Pak Geuchik. Ya, pandai na lom kawin, pandai, pandai na lom. Meunoe ka idung, wang. Na umu lhèe limong, pandai lagu lom. Beureuti lagèe tapeulewat gajah u Thailand. Hai, Pak Geuchik, peukawen. Watèe peukawen tinggai peugah bak plang. Perkawinan ini disponsori oleh dana desa. Aji teh Pak Geuchik. Na leubeh-leubeh dana desa bèk si leumo geuh. Jeuet si leumo, peukawen saboh aneuk muda. Nyoe aneuk muda, aneuk muda kompak-kompak that. Tinggai mak tapujoe-pujoe aneuk muda mantong, cukôp bèrèh aneuk muda nyoe. Kalon. Aneuk muda Matang Mayam. Jadi ni kalon. Oh, ngeri-ngeri. Cukôp dua-dua ai. Alai pubut. Aneuk muda, ayo beukompak selalu. Aneuk muda, ayo seumangat. Aneuk muda, ayo pike keu agama. Aneuk muda, ayo. Nanggroe Aceh, nanggroe kaya, mak. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Aceh nyoe, mak, nyang peurtama kaya. Nyang keudua, Aceh nyoe ithèe kafé. Beulanda sampoe uroe nyoe Teungku han iteumèe jajah Aceh. Aji buka sejarah. Ipeugah Teungku bak museum ipat di Belanda, "Kami pernah menjajah Indonesia, tapi kami tidak bisa menjajah Aceh." Awak Aceh meunyoe ipakat muprang bui sam. Awak Aceh. Barosa awak agam na talu. Na talu awak agam barosa. Hana, pakon tem damé karena tsunami. Awak Aceh luar biasa, mak. Awak Belanda itamong rot Seulawah agam. Awak Aceh teubiet rot Seulawah inong. Perang gerilya Aceh neumbôi sa. Belanda hai pike Teungku, rot laôt itamong. Soe peugah Teungku, kakèk lôn. Rot laôt itamong. Lam bot iba meriam. Na awak jaga, awak Aceh watèe peujuangan jameun. Ilôn. Isurah, oh, Belanda ka itamong rot laôt. Ubé-ubé raya meriam. Kiban. Ikut awak Aceh laén. Oh. Tapi na cit lam kawan nyan ureueng carông. Ilôn na ide. Nyoe payah tabaréh binéh laôt meunandum. Tapi ureueng inong jak woe lé. Ureueng inong jak woe. Nyan ban ureueng Aceh. Ureueng inong bagah-bagah jak woe. Jak woe ureueng inong. Kiban lom nyoe. Buka bajèe. Luweue-luweue. Bèk na nyang tinggai. Geuhôi dua droe muda. Hai, na jak lé. Siap, anda. Ka mita arang beu. Lé kacok arang kacét bak punggong. 200 droe ureueng teungku 10 minét kali peugah laporan, lapor, cét bak punggong selesai. Ikheun lé komandan, "Bagai na lheueh ke?" Ijaweueb, "Lheueh hana payah cét." Pakon? Ka itam droe punggong. Nyan hana pat bantah. Adak putéh that tanyoe teutap punggong itam. Ilôn ka lheueh kulông. Ka lheueh kalon pak mi beutôi ya nyoe. Meunyoe tingkat ureueng putéh punggong itam, pula ureueng itam biru dongker punggong. Hana patéh ceuteh bang. Itam-itam ceuteh sigoe kalon punggong kiban hai. Maka nyang aneuk-aneuk dara hana payah sok-sok cantik that keudeh kah. Akan jak jalan. Hana payah sok-sok cantik punggong itam. Nyang lapor, cét selesai. Ka deuh cét, oh, cét punggong. Ka. Balik badan. Pingkui. Meuikalon teuh di Belanda, di Belanda na teropong cit teungku. Bah ikalon lé Belanda, ipike Belanda meriam ka ipreh teungku. Ikheun teuh ngon, "Oh, overdose. Balik, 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 balik. Orang Aceh sudah siapkan meriam, mati kita nanti." Neu mak, awak Belanda payah plueng karena ureueng Aceh pike punggong. Na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, man na hi meriam?" Aci neukalon keudroe, aci neubayang-bayang. Nyoe roh jiôh takalon, nyang meunoe mak idong kan, nyang meunoe. Roh jiôh jih takalon. Ipike keu meriam, man teupai teubiet meriam teuh, Teungku, nyang itam nyan. Nyang meucét nyang itam nyan. Man aneuk jih, Teungku, nyang dua aneuk miyueb nyan. Maka lôn peugah, Teungku, ureueng Aceh memang keu hebat-hebat. Belanda pike ureueng Aceh. Ka. Aceh nanggroe ka. Aceh nanggroe he. Nyang keu lhèe mak. Aceh mak ithèe lagèe geupeugah Teungku Imum bunoe. Syariat Islam ithèe dengan kata-kata Serambi Mekah. Aceh nyoe Serambi Mekah. Maka jameun ulôn tuan trép di Jawa. Ulôn tuan trép di Jawa Timu, trép di Jakarta, trép Jawa Barat. Na lôn jak-jak Palembang, ku Lampung, Batam, Kalimantan Timu na lah jak-jak. Jameun Teungku lakèe meu'ah. Meunyoe tapeugah awak Aceh bangga nyoe. Baik tanyong, "Dari mana Junaidi?" "Dari Aceh." "Oh, orang Aceh ya?" "Eh, orang Aceh malem-malem ya?" Meunan peugah. "Eh, orang Aceh ya?" "Iya." "Orang Aceh bagus-bagus suaranya ya. Azan lah." "Yue bang ureueng Aceh." "Eh, orang Aceh mantap-mantap kali ya. Imam lah." "Yue imum ureueng Aceh." Neukalon, hai penting. Lagèe Ahsin ngon ayah nyoe. Nyang keu nyan lagèe nyan ureueng Aceh. Laén kon. Maka lôn peugah bak Teungku Geuchik bunoe, Teungku Geuchik, memang boh mamplam teutap rhot ubak mamplam. Nyang ban ayah, nyang ban aneuk, duet ayah ngon aneuk. Tanyoe duet, bak mé HP bak keudè. Ji sampéng nyoe rot dulu. Tapi ayah Hasin nyan tinggai jaga mantong beugöt, insya Allah. Tapi nyan dampingi sabe-sabe lôn tuan yakin, insya Allah. Nyan bèk keunong mantong ngon rukok, bèk keunong mantong ngon pergaulan-pergaulan, beuna ayah sabe-sabe, insya Allah, masya Allah. Ilôn hawa that lagèe nyan. Aneuk lôn hai tem jeuet beudakwah. Hai tem, tapi hana dapat sajid. Pungo nyan deuh. Hasin, belajar kelas padum, nak? Kelas berapa sekolah? Kelas 6. Kemarin jumpa di mana? Apa, lombanya di mana? Tanzania. Hah? Aljazair. Eh? Nan teumpat Aljazair. Nan teumpat. Blah deh Alue Mirah nyan. Oh, pane keudeh, pane kapai, hai. Aneuk miet ka jak Aljazair. Ayah nan peungon. Gara-gara aneuk ka jak ayah. Ha, ni luar biasa. Baroesa lôn deungoe geuabeuet keudeh u Malaysia. U Malaysia jak abeuet mah. Nah, kala? Masya Allah, luar biasa. Hawa tu, eh? Na hawa na aneuk saleh, mah? Na hawa na aneuk lagèe Hasin? Na hawa na aneuk lagèe lôn? Mana hawa lagèe ke? Hai mak, na hawa lagèe Hasin? Na hawa na meulintèe lagèe lôn? Nyoe lagèe nyoe meulintèe woe bangkai ku. Banding lagèe nyan. Nyoe meulintèe ka duek lam blang. Dikeunong luwah, di bruto lagèe leumbeng, meulintèe bui jeuem bruto. Nyoe lagèe mah. Hai, ka peugah keunan. Ureueng Aceh hebat-hebat, kok carong-carong ureueng Aceh. Junaidi dari mana? Dari Aceh, azan lah. Junaidi dari mana? Dari Aceh, imam lah. Junaidi dari mana? Dari Aceh, ngaji lah, ureueng Aceh. Ilôn ka lheueh. 2018 beurangkat keu Kalimantan, acara-acara bola. Ilôn hana jiteupeu lôn teungku, lôn ketua bola U12 Aceh, mak. Ditunjuk di Kemenpora, di Menteri Pemuda Olahraga. Ha, lôn awak bola jih. Jadi pakai luweue panyang, pakai bajèe kawöm. Rupa jih bak acara nyan, Teungku. Lakèe meu'ah. Bak acara nyan hana soe baca doa. Meuhôi di protokol tu. Ada yang bisa baca doa di sini? Ada yang bisa baca doa? Hai lôn, hana beutôi lé jaroe, bèk sombong kan? Nunggu ieu mantong. Dua tanyong lom, ada orang Aceh? Baru watèe deungoe ureueng Aceh, tunyok jaroe lôn lagèe sidroe. Saya, Pak. Aceh, Pak. Oh, Aceh, sini, sini. Orang Aceh kan bagus-bagus, syariat Islam, Serambi Mekah, betul. Bisa baca doa? Bisa. Hana teupeu keu teungku. Ikei hana peugah. Watèe karab habéh acara, meuhôi di teungku. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Teungku Junaidi Ilyas dari Aceh. Lom. Hai, tanyoe kana ka biasa bak dakwah, na nyang lé kueh ju. Baca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Awaknyan khusyuk-khusyuk. Asal. Rab 15 minèt baca doa. Rai klik awaknyan. Oh. Na nyang rui mata. Meukutéh awaknyan, meukubaca doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa makan kubaca, amin ikheun. Nyang ba bangai awaknyan. Akhé buet kutôp ngon doa buka puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Na nyang rui mata baca doa buka puasa. Mak ayah sekalian, peumulia doa. Ureueng Aceh, ureueng-ureueng hebat. Mak, Pak Geuchik, pemimpin tameulakèe nyang lahé singoh bak adi. Hai, tanyoe singoh piléh-piléh pemimpin bèk karu-karu, na deungoe-deungoe. Nyang galak Teungku Isa piléh nombor 2. Nyang galak Teungku Isa piléh nombor 1. Nyang hana galak Teungku Isa piléh nombor 2. Nyang hana galak nombor 2 bèk piléh. Pokoknya meunan mantong, mak. Karu, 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 hana mampu pih. Nyoe Aceh Utara lawan kotak kosong. Hana peureulèe karu-karu. Nyang hana galak keu na ureueng, piléh kotak. Nyang hana galak kotak, piléh ureueng. Nyang hana galak ureueng, hana galak kotak, kosong. Cukôp mangat udép. Pak Geuchik, bèk karu-karu. Nyan Pak Geuchik gampông bak adé cit. Rumoh bantuan bak adé. Na Geuchik hana adé. Na. Contoh sikalon lom. Lam buleuen Ramadhan, nyang geuyue dong keu imum aneuk sot-sot, aneuk tuha peuet. Nyang geuyue dong keu imum aneuk teungku imum. Aneuk-aneuk janda hana geuyue dong. Iwoe trok rumoh, mak. Mak. Sedih ku dah. Pakon? Hana. Awak laén na geuyue dong-dong keu imum, geuyue bang, geuyue kamat, geuyue baca seulaweuet, jok-jok péng 20 ribèe. Geuchik lôn hana geuyue yue. Padahai na peue beuet lagèe awaknyan jak beuet. Geukheun iman, mungken malam singoh. Malam singoh uroe raya, mana mungken gak yue lah. Ikheun di aneuk, mak, ipeugah di awak nyoe, mak, lôn hana geuyue yue sapeue Pak Geuchik kana droe mak janda. Man peue hubungan lôn janda? Imae ka janda cit mak. Imae janda mak, tapi tadi mak imae. Trok keunan tinggai Pak Geuchik. Ha, bak adi, lam gampông bak adi, kepala rumah tangga bak adi, soe mantong pemimpin bak adi. Mak, dengan jabatan tanyoe bisa tamong syuru, aci neubayang Pak Geuchik, gara-gara tapeugah dakwah nyoe tamong syurga. Bèk lé jiôh tamong syurga lôn mantong. Bak geuhôi di Allah. Junaidi Ilyas, pendakwah, masuk surga. Lôn beutôi. Oh, lôn ju lôn. Watèe trok lam syurga, kheun bak Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah, nyoe ya Allah, tamong syurga gara-gara gob cit, gara-gara mak ngon ayah lôn, gara-gara tuan lôn, gara-gara peurumoh lôn, aneuk lôn meudoa sabe-sabe keu lôn, teumasok nyang meudoa keu lôn ya Allah, ureueng-ureueng nyang na deungoe dakwah lôn ya Allah. Soe? Ureueng-ureueng mata mayam ya Allah." Meugoe di Allah, ureueng mata mayam nyang na deungoe dakwah Teungku Junaidi tamong syurga. Geuchik dikot seunang. Oi, awak tengok. Awak mata mayam, oi. Hai geuchik tanggong jaweueb, sampai ureueng akhirat tanggong jaweueb. Habéh tamong meunandum nyang na deungoe dakwah Teungku. Geuchik saking tanggong jaweueb, terakhir tamong. Watèe nak tamong geuchik, geukheun malaikat, "Stop." Ya Allah, lôn ketua panitia nyoe, ya Allah. Masa lôn hana tamong? Ah, masalah malu tamong. Nyang masalah péng gampông lom bèrèh lé. Nyang péng gampông lom kan kejadian tu. Kan geuchik geupeugah, "Teungku, neukheun-kheun keu lôn," geupeugah geuchik meunan. Maka lôn kheun. Hai mak, jabatan nyang na, ureueng-ureueng perangkat-perangkat gampông, jabatan nyang ka geubi, gaji nyang ka geubi, nyang na jabatan, peubuet sesuai ngon jabatan. Cocok, mak? Cocok, cocok, bengeh, oke. Nyang terakhir, na nyang tamong syurga ngon ileumèe, na nyang tamong syurga ngon harta, na nyang tamong syurga ngon jabatan, na nyang tamong syurga ngon teuna. Teunaga. Aneuk-aneuk muda teuma syeuruga teunaga. Ijih leumeh tan. Péng juga hana. Jabatan hana. Jadi hana teunaga, peugah-peugah banggong, gaya peugah banggong meunoe. Nyan na nyang mugreb mana wong. Peugah asa hana pang, lu hana pang. Peugah-peugah banggong. Geuhôi dan geuhôi mu. Hai, mai, mai. Beutôi lu. Nyang seumayang maté hai tem. Itanyoe di aneuk muda malu. Teungku, kamoe nyang hana-hana seumayang tapi dia peugah banggong mulut, tamong syeuruga, tamong. Mantok keudeh peubuet peugah banggong jih. Alheuh nyan teubiet lom. Hai hana seumayang, ho neujai. Mak ayah sekalian yang peumulia di Allah. Maka aneuk-aneuk muda, jabatan nyan beuna fungsi. Bék sampai aneuk muda teungoh muda hana kajak seumayang, teungoh muda hana katém puasa, teungoh muda hana katém peubuet amal ibadah, singoh watée ka tuha. Mak, ibadah aneuk muda geupeugah di Allah, leubeh Allah cintai daripada ibadah ureuëng tuha. Nyang, nyang duek-duek ikeue nyang tuha-tuha nyang kadang-kadang meuninggai nyang hana ibadah, ulo-ulo. Nyang lakée meu'ah, nyang ka beutôi. Maka tanyoe kadang-kadang Abu Imum, pakon geukalon u likot, geukalon soe jamaah. Kon Teungku Imum panyang ayat, memang nyang likot na hék geudong lé. Nyang likot ka peutil bak teumpat uduk ka mulai dulu. Bak teumpat tueng seumayang ka geura meuninggai. Watée trok watée kalon nyang jak meuseujid nyang tuha-tuha, watée trok keudeh lam khutbah. Asai ka trép bacut baca khutbah ayat keudua. Oke, mak. Aneuk muda, ayo ibadah. Nyang muda-muda, ibadah. Nyang muda-muda, seumayang. Bék tapreh tuha. Karena gohlom teuntée tanyoe akan tuha, bisa jadi tanyoe teungoh atau lusa akan tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Mak, insya Allah, nyang peugah dakwah nyoe, Teungku Imum nyang seumike, ureuëng kaya nyang jok péng, geuchik nyang mat stempel, aneuk muda nyang keurija, insya Allah geutanyoe banmandum singoh akan tarasakan syurga Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Man Teungku hana adé sagai ka Teungku, kamoe hana roh ureuëng inong. Peumimpin ka roh geuchik, ureuëng kaya kamoe gasien. Ureuëng meuileumé, kamoe ka ureuëng meuileumé. Teunaga, kamoe hana teunaga. Soe peugah droe hana teunaga? Lôn tanyong bak droe, Maulud barosa watée bak 12, nyang peusukses ureuëng inong peue ureuëng agam? Deungoe. Nyang magun ureuëng inong peue ureuëng agam? Nyang jak beulanja ureuëng inong peue ureuëng agam? Nyang pajoh ureuëng inong peue ureuëng agam? Nyang hadé ureuëng inong, dua uroe sigohlom Maulud teunaga, sam. Geumat reunong, picet boh u. Nyan nyang biasa nyang cet-cet boh u nyan nyang jeulamé lhée mayam. Lhée mayam jeulamé, boh u jigeuceueng. Nyan meunyoe na lakoe pura-pura hanjeuet lom, apa nyang hana boh u. Nyan na lakoe, watée hana lakoe, ucong bak u bayu. Lhée mayam, lhée mayam dumpu jeuet. Ureuëng inong lhée mayam hai u jigeutak keudroe. Santan geuramah keudroe, lhée mayam u, geupéh deumon, lhée mayam dumpu jeulah u. Nyang geujak u blang nyang lhée mayam nyan, hai, po tujoh keupai mong, lhée mayam. Meunyoe keumukoh ma, tikam blang sidroe. Kadang-kadang deungon hana lakoe geubeuet dibai-dibai keudeh, buka dibai keudeh. Lhée mayam ureuëng inong jameun, dumpu keumah, kayu peugah kuah pliek, hi kuah pliek, hi peugah kuah leumah, hi kuah leumah. Nyang 20 mayam uroe nyoe maté ma sapu tajeueng. Nyang 20 mayam, ih, susah kali, ya. Ya, lima gitu. Meuhai jeulamé 20 mayam buku. Sapu tajeueng. Ci yue jak aneuk jinoe nyang 20 mayam nyan, ci yue puli u sigoe. Ci teh, yue ramah santan. Bèk ilèe pulaén, tayue tagun ie, angoh ie aku. Abang, kok buang ina ka angoh keudeh. 20 mayam, peurumoh kèe sipak lalu keudeh. Nyang na carông bak-bak meugaya sagai, nyan watèe peugah pesta, keunyan sagai jih. Muka putéh lagèe gaki dang. 20 mayam jeulamé. Watèe peugah meukawen 20 mayam nyan macam model, na rubah leumo dua boh. Undang MC lom. Beutôi inan antara jeunèh daripada hari ini. Pudeh musik ubé raya lom. 20 mayam jeulamé. Roh bibina di bilik baru. Watèe bak magun, tayue jago kuah pliek, hi kuah leumah. Tayue jago sambai tanjeue, sapu tanjeue, tayue cok dalam mata sapi, mantong meubulat icok, gelimpeng-gelimpeng ngon kuku, ya masya Allah. Nyang lhèe mayam siap bekerja. Nyang lhèe mayam boh u. Saboh geucok, saboh karang rhot. Lhèe mayam, Bu. Oh. Lhèe mayam, hana peugah-peugah sakét keuieng lhèe mayam. Ilôn teuingat lôn maklum, mak. Hana le maklum, oleh dua mayam, dua mayam singoh sangat peugah nyan. Dua mayam singoh dumpeue bèrèh. Poh 7, ka na bu ayah tanyoe. 25, ka na bu ayah tanyoe. Nyang 20 mayam, payah pajoh bu keudè lakoe. Wow. Hai, adoh, bèk mamai dah jeulawan. Teungku, idanoe na pat Teungku 20 mayam, utem, utem, mak mai. Masa bawa keluarga ada keunoe. 20 mayam meubeuet hana jikheun, ni kala meulintèe-meulintèe inong droe, nyang hana jikheun nyoe, nyang jeuet hom. Ureueng jameun pasoe nyang meuninggai kheun laju. Yasin wal Qur'anil Hakim, teurai klik. Meunyoe jinoe ibeuet cit teurai klik, tapi hana jeuet. Yasin. Al Hakim. Innaka ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 20 mayam, tamah Yasin Al-Fatihah. 20 mayam, ipeurunoe TikTok aneuk nyoe. Adik, sini sama bunda main TikTok lah. 20 mayam joget-joget dah. Hai agam, mak, nyang paleng gèt jeulamèe beumurah, mayam-mayam dak jeulamèe. Jinoe kon, jeulamèe teugantung soe. Ijak kuliah S2, 30 mayam. S1, 20 mayam. D3, 15 mayam. SMA, 10 mayam. Bak dayah upaya pasti 7 thon. 2 mayam. Bak dayah 2 mayam. Masya Allah. Ilôn kutem. Mak, itanyoe ureueng inong luar biasa. Ureueng inong singoh ramè that lam syeuruga Allah, karena teuga that geubantu agama Allah. Ikhlas that ureueng inong. Hai geuramah bak coklat tantang. Geupih alat ureueng inong. Ureueng inong lhèe uroe sigohlom mulod, ha? Lhèe uroe sigohlom mulod, ban geupeugah lé Teungku Imum pengumuman. Peue kepada ureueng mata mayam bak 12 tanyoe mulod. Nyan nyang paleng sibuk, Bu. Nyang paleng sibuk ureueng inong. Keuhai lakoe. Abang! Ban geuwoe lakoe deh, putra adik. Bang, lusa mulod. Nah, nah, mana, nah, mana ni? Ah, minta lah, cut. Ureueng inong nyang mak sibuk abéh. Geutagong meunan kapu malam hana geuéh, gu. Nyang gak ba keunoe meulasah. Ureueng agam, bak jak bak mulod. Mulod tanyoe cewek dara. Lakèe ma. Nyang meunoe, nyang meuliki, aneuk miet ureueng rayeuk. Dek, nyang meuliki aneuk miet ureueng rayeuk. Aneuk miet poh 9 ka trok meulasah. Nyang dua-dua pakai keudè. Nyang dua-dua lom lam blang. Nyang dua-dua lom ka maté. Ka ikot lagu dan Nastaghfirullah, ya Allah, Allah al-Azim. Habis lagu pun, meusoe nonton namanya. Meuliki ureueng. Habis lagu pun, lagu kedua. Ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad, ya Rasulullah. Tanggai 12 Rabiul Awal lahé janjongan, neupandangan donya nibak masa nyan. Nabi lahiran karonya Tuhan, ceudah that rupa ya Rasulullah. Habis tu cok jai pun, dua-dua mana ada kopi, ikut lagu boleh. Nabi nu EU, Nabi nu EU langét. Bah, lagu EU Nabi. Ah, itu lagu terakhir, Bu. Allah, Allah, le, Allah, le, le, ma, wa, le, mo, la, i, mo, la. Sallu ala Nabi. Pokok jih nambah lagu pada habis tu, Mak. Patai geudeungoe di ureueng tuha bunoe lagu terakhir, Mak. Bandum geutanyoe tabeudôh. Ka trok peuté nyang raya-raya boh sapai. Ka trok nyang peuté-peuté nyang hana meudigi nyang trok. Ka jak beulasai, nyan kopiah tan, watèe geunuek kolor deuh. Hai piké kan. Nyang geutrok peuté-peuté nyan, di aneuk muda trok meukopiah tan nyan. Oh, meunoe, inoe, inoe. Peugah-peugah meunoe bang belum. Tapiké jih ureueng pungo ka trok. Kemah mak ngon ayah. Meunyoe lagèe nyan cara mak geutanyoe, maka ureueng inong nyang paleng normal. Ureueng inong na neumagun watèe mulod. Ureueng inong na neumagun keu lakoe neuh? Nyoe lôn peugah beu bak ureueng inong beuh. Geupeugah lé Nabi, ureueng inong nyang magun keu lakoe teungku, maken le teubiet reuôh, maka reuôh nyan singoh akan peupadam apui neuraka. Beuikhlas, dan pet-pet. Ha, sira magun kadang-kadang na ureueng inong, lakoe paléh. Na ureueng inong nyang beuna-beuna teungku. Ureueng inong magun keu lakoe, maken le teubiet reuôh, singoh ngon reuôh nyan padam apui neuraka. Maka mulai singoh ureueng inong, watèe neumagun, beutotong kompor. Insya Allah, maka maken le teubiet reuôh, mak ayah sekalian. Mak ayah sekalian, nyoe mulod nyoe, tanyoe nyang peusukses. Mulod nyoe, seudeukah kon keu geuchik. Mulod nyoe, pahala kon keu Teungku Imum Syik. Mulod nyoe, pahala kon keu aneuk muda. Tapi pahala keu geutanyoe bersama. Ureueng agam, ureueng inong. Ya Nabi, salam. Beraya tu. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Kata, aduh. Aneuk muda. Ya Habib, salam. Aneuk muda, ke aneuk miet? Aneuk miet. Salawatullah. Nandum. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Salawatullah. Mak, geutanyoe cara cinta keu Nabi ngon seulaweuet, mak. Beutôi tu. Meunyoe taungkapkan rasa cinta keu Nabi ngon seulaweuet. Maka droeneuh mak habéh-habéh seumayang malam tahajud neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watèe neuneuk éh, neumeuseulaweuet. Neujak u blang, neumeuseulaweuet. Pat mantong di geutanyoe, tameuseulat. Insya Allah ngon seulaweuet nyan mak ngon ayah, singoh tanyoe meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Mak. Nyang bèk neupo. Tiban. Dah na nyan tu ya, tinggi no. Aneh ni meleleh dia tu. Oh, putra-putra ni. Kiban geupeugah di Teungku protokol, yue droen watèe. Kiban droen watèe, yue. Baru aneuk miet, droen watèe. Ka, mak ngon ayah sekalian nyang dimuliakan Allah. Oh, neuh, mak, na cinta keu Nabi, na sayang keu Nabi, na peureulèe meurumpok singoh syafaat Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah Teungku, tanyoe tamong syeuruga kon ngon seumayang tanyoe. Meunyoe tingkat-tingkat seumayang tanyoe hana meupat tu. Kadang-kadang lakèe meu'ah Teungku. Hai, ija krông keunong ék-ék cicak hana teuleupung. Kadang-kadang badan dah hana gleh. Kadang-kadang watèe teungoh taseumayang teumeuho tingat. Di ureueng inong nyang teungoh na geujak-jak u blang, kalau habéh geuteumulan, Allahu Akbar. Kiban teungoh ék nangon buat teumulan. Mantong tingat geuteumulan. Di lakoe-lakoe di ureueng agam, Allahu Akbar. Oh, man, teungoh neuduek gohlom peugöt lagèe nyan. Nyoe gohlom peugöt neuduek nyang maté, poh kèe peurumoh kèe teungoh. Di aneuk muda, Allahu Akbar. Item tinang nyan. Teungku Junaidi seumayang, Allahu Akbar. Padum seudeukah malam nyoe. Trok keunan tingat, lakèe meu'ah. Mak, kon ngon seumayang tanyoe tamong syeuruga. Meunyoe tingkat-tingkat seumayang tanyoe, peue jiôh ngon syeuruga Allah. Kadang-kadang peue nyang takheun hana bak até. Watèe taseumayang kon kareuna Allah. Taseumayang bèk hana mangat ngon gob. Taseumayang bèk hana mangat ngon Teungku Imum. Taseumayang bèk hana mangat ngon meulintèe. Taseumayang bèk hana mangat ngon mak tuan nyang muda-muda. Maka tanyoe kon ngon syeuruga tamong, kon ngon seumayang tamong syeuruga. Nyang keudua, tanyoe tamong syeuruga kon ngon puasa. Ulôn tingkat-tingkat puasa tanyoe cit kalon. Malam pajoh geusahô. Uroe theun deuk theun grak. Poh 4 ka teuingat makanan. Poh 4 cit kalon mak deh. Poh 4. Takheun bak lakoe nyang inoe. Inoe minyak beulanja, oh, alu putéh. Oh, minyak peuet alu putéh. Tahe lakoe, "Abang, nyang hana kumagun tapung na. Tak beulanja, ada hana buka puasa." Geukheun lakoe, beurangkat. Cuba je. Jak minyak peuet mak, atau alu putéh ni. Teutap mak inoe mak. Trok alu putéh, meunyoe tingkat-tingkat tanyoe puasa, dumpeue hawa. Beutôi bukan? Taeu risol. Pulang meuceundot, tapli BO mak. Abang, 15 ribèe na bloe. Padahai 2 ribèe kasih, 15 ribèe bloe. Ban taeu bak wan ka jikok udeueng nyan. Udeueng nyan kekeng-keng kan. Abang, bak wan, bak wan. Taeu cindoi, cindoi, cindoi hawan, abang, cindoi, cindoi. Bèk lé cindoi, geureubak-geureubak cindoi hawan. Digeureubak cindoi warna-warni nu. Taeu ureueng meukat cindoi nyan, nyan hawan. Abang nyan mantong, abang nyan mantong. Abang-abang meukat cindoi hawan. Watèe tapuwoe mak, teutang honda, jikok teutang honda, watèe mak, jikok teutang honda. Watèe rumoh, poh 6 ka taduek. Buka puasa poh 7 kureueng 15. Ilakoe ka taduek, na ikeue makanan. Bajèe tan. Kipah nyan ikeue lagèe nyan. Bulèe geutie jih ka bageue. Ipupo bulèe geutie. Di ureueng inong bajèe daster nyan payeueng, payeueng, bèe blender. Kai nan duek. Preh, buka puasa. Na siat teungku meusu surne. Tapi lagèe bang, i musu nyan tok i Aceh. Ilôn na pernah buka puasa di Arab, hana musu nyan. Hék keu kupreh. Arab hana jadi buka puasa karena musu nyan. Rupa jih musu surne nyan tok di Aceh. Mak, itanyoe tanda buka puasa kon surne nyan, putra jih ibang mugreb. Bèk singoh watèe hana musu surne nyan hana buka puasa. Ibuka puasa tanyoe ngon bang mugreb. Oke, mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan tanda ka jeuet bateue-peubateue puasa. Di ureueng agam nyan mak geupreh surne nyan. Keu puasa nyoe, ikeue teumpat nyoe dupeue nama. Meunyoe ié cukup panyang-panyang glah. Iboh timon, ikupi, iteh, isusu, iputéh, iglok, iglok na bu. Icindui, dumpeue na mak, kam sapai na panyang. Teungoh preh, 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 bu. Cindui, bakwan, doa buka puasa, tiga dia. Allah. Keu peurumoh, "Abang, pakon abang buka puasa?" "Eh, kai musu." Ambulan ureueng sakét bunoe kai woe bang, eh. Ngon surne ambulan dia buka puasa. Maka kon ngon puasa tamong syeuruga mak. Na nyang peugah lôn teungku tamong syeuruga ngon seudeukah, ulôn tingkat-tingkat seudeukah nyoe, oke mak. Tapeugah uroe nyoe meuseudeukah singoh ka jiteupeue gob. Ilôn barosa watèe mulod limong boh manok kusie. Ilôn watèe mulod barosa nam boh iték kusie. Ilôn barosa kan watèe mulod kan cukôp lom khanduri sampai 2 juta habéh péng lôn. Nyan ka tapeugah-peugah nyan ka habéh masalah. Oke mak. Maka tanyoe buet nyoe beuikhlas. Teungku Junaidi geujak dakwah ikhlas that. Teungku Junaidi. Gurèe, ini nan jak rumoh dong ni. Na peugah-peugah masalah seudeukah. Nyoe beujujur dong. Ilôn hana peugah-peugah seudeukah, beutôi-beutôi seudeukah. Ilôn meunoe prinsip, meunyoe geujok kucok. Meunyoe geujok 2 juta kucok. Meunyoe geujok 1 juta kucok. Mami hana geujok? Soe peugah lakèe? Eh, tak meusyang abang. Ilôn hana kualakèe mak. Nyoe, madah hana geujok kupreh. Hana, tanyoe meunoe mak. Tajak nyoe beuikhlas. Hai mak. Hai, on. Cukôp le péng bak jak dakwah. Maka lôn peugah mak droen, bèk yo na aju aneuk dayah. Mak, ku kaya. Hai mak, neutuduh yue moto lôn badu. 631 juta. Cash. Hana payah kredit tu. Hai mak, titô jak dakwah lagèe bak mulod. Ya, Bu. Ilôn ikhlas, Bu. Jak dakwah, jak dakwah, peugah agama Allah. Meunyoe ijok péng bonus dari Allah, ya. Hana teulakèe. Bèk tapeugah-peugah masalah seudeukah geutanyoe, bèk tapeugah-peugah masalah peue ka disumbangkan. Ikhlas di hadapan Allah. Kon ngon nyan mak tamong syeuruga. Teungku, ilôn ka kujak. به من علم إن إلا الظن وإن Trép that. Beureutoh-toh thon ka geuibadah. Sampai han ék geupiké, tapeugah aju gampông nyan matang mayam. Watèe han ék geupiké lé, peue geupeugah, "Ya Allah, Ilôn ya Allah lôn ibadah di mata mayam nyoe hai lôn pike lé ya Allah. Ureuëng-ureuëng cukôp sesat ka ya Allah. Ureuëng-ureuëng hai ibadah lôn sidroe sagai ibadah ya Allah. Ya Allah, ilôn ya Allah neubi ya Allah, kuadu ateueh saboh gunong nyan ya Allah. Ilôn hawa that kuibadah ateueh gunong nyan ya Allah. Ya Allah, tapi lôn lakée lhée peue sagai bak Droeneuh ya Allah. Nyang peurtama ya Allah, ié nyoe ya Allah bék sampai putôh na jeuet lôn meusuci ya Allah. Nyang keudua ya Allah, bak geulima nyang na sampéng ié nyoe ya Allah, beu muboh saboh mantong siuroe ya Allah. Nyang keulhée ya Allah, apabila lôn meuninggai singoh ya Allah, neuba manyét lôn ya Allah keudeh u gampông, na seumanoe di ureuëng gampông ya Allah. Karena ureuëng nyan abét ahli ibadah nyoe geuteurimong syarat di Allah. Watée meuninggai ureuëng abét nyan nyoe ahli ibadah nyan, geupeupo di Allah manyét nyan keudeh u gampông. Iseumanoe di ureuëng gampông. Singkat cerita, untuk uroe akhirat geukheun di Allah, "Hai abét, ngon rahmat lôn tamong syeuruga. Tamong gata syeuruga, tanpa hisab tamong syeuruga." Geutamong lam syeuruga. Watée trok bak pintoe syeuruga meurumpok ngon malaikat, peue geutanyong. Geutanyong di malaikat, "Pakon gata tamong syeuruga tanpa hisab?" Neukheun di ureuëng abét nyan, di ahli abét ureuëng ibadah nyan, "Lôn tamong syeuruga karena ibadah lôn meureutôh-reutôh thon. Lôn teuga that beuibadah, maka jih lôn tamong syeuruga." Geupeugah droe geuh tamong syeuruga gara-gara ibadah gobnyan. Peue nyang teujadi mak ngon ayah, geudeungoe di Allah, neuhôi lom. "Abét, keunoe lé. Hai ureuëng tuha, keunoe lé, dong inoe. Ngon peue tapeugah tamong syeuruga? Hai ngon ibadah lôn?" "Kon." "Jibril, aci cok ibadah gobnyan Jibril seulama meureutôh thon, dan ci cok Jibril nikmat mata nyang lôn bri keupada gobnyan." Watée geutimang nikmat mata ngon ibadah gobnyan mak, hana mupat pih ibadah ureuëng nyan. Geukheun di Allah, "Hai abét, hai ureuëng ibadah nyang kapeugah ka ibadah, hai ureuëng tuha, ngon nikmat mata nyang lôn bri keu gata mantong, hana mupat ibadah gata. Gata tamong syeuruga ngon rahmat lôn, ngon cinta lôn." Mak, malam nyoe taduek inoe datang cinta dan kasih sayang Allah. Maka tanyoe keu Nabi beusayang. Ya Nabi, salam alaika. Ureuëng agam lôn peurunoe, ureuëng agam lôn. Bak meuseujid, watée uroe Jumat neujak seumayang, neupreh seulaweuet habéh barô neubeudôh. Nyoe kon mak di lakoe droen. Seulaweuet gohlom habéh ka geubeudôh. Kadang-kadang sira geujak-jak geumeuseulaweuet. Ban geukheun di Teungku Imum. Sallallahu. Nyang ka geubeudôh. Sallallahu ala nabi. Bak silop boleh nunggu. Ala nabi. Oh, oke. Sayyidina Muhammadin. Item cu silop ke. Wa sahbihi. Pancuri paléh geude. Teungoh tameuseulaweuet, teungoh takheun pancuri paléh. Mak, watée tameuseulaweuet, ingat. Mulai di malam lôn peurunoe ureuëng inong bacut. Mak, eunteuk malam idroeneuh watée neuneuk ék peuet boh peukara geuyue Nabi. Nyang peurtama geuyue lakée amphon, nyang keudua geuyue kirém saleuem keu Nabi, nyang keulhée geuyue khatam Quran, nyang keupeuet geuyue lakée amphon keu ureuëng Islam banmandum. Kiban cara? Nyoe mulai di malam, nyoe jeuet keu iéleumé. Mak-mak eunteuk malam watée neuneuk éh manoe lé biôh. Éh, tanyoe mak beugleh. Teungku, lôn hai kumanoe, Teungku. Meunyoe dubnoe su'um hai kumanoe, lôn nyoe leupie, Teungku. Tueng seumayang biôh. Mak, meunyoe neuéh dua ngon lakoe neuh, pakaian-pakaian beugét bacut. Lakée meu'ah. Kiban gét pakaian, Teungku, bék meutôb-tôb that. Meunyoe dua neuéh, meunyoe na aneuk beupanyang bacut, maka bajée-bajée daster nyan koh keudeh. Nyang panyang-panyang koh. Beutinggai geutik mantong. Nyan pakai khusus lam kama. Ureueng inong, deungoe keunoe. Na bajée daster di rumoh? Nyan neupakai lam rumoh mantong, meunyoe teubiet luwa neupakai bajée daster. Nyan neupatéh lom. Bajée daster lhèe boh kemungkinan. Nyang pertama raya takue, nyang kedua raya geutik. Nyang ketiga lipéh. Ramé uroe nyoe ureueng inong bak preh-preh eungkôt pakai bajée daster. Jilbab mat hana pakai. Jilbab. Preh eungkôt bak Bang Maem. Lewat Bang Maem ka eungkôt. Bang Maem eungkôt. I Bang Maem geuteumé ri mondang. Puta honda ku, geucok raga eungkôt, geucok ayan eungkôt, ember eungkôt, geupeuduek u yup. I ureueng inong geujak kalon eungkôt, jadi kalon. Nyoe padum, Bang? Nyan meunoe geutikui ku. Jadi kalon kiban hi. Nyoe raya takue. Nyan padum yum, Bang? Bang Maem, keunan mata ku. Nyoe padum sikilo, Bang? Bang Maem. Nyan dua boh 2 kilo, dua boh 2 kilo eungkôt nyan. Nyan di ureueng agam neutegur lakoe peurumoh-peurumoh nyang model-model lagèe nyan. Duek i luwa, iyup bak jambèe, hana sôk jilbab. Hai, aurat ureueng inong hanya tok keu lakoe. Peugah haba leumbot ureueng inong, ngon lakoe. Ayo. Sebab tatu'oh tanda, ureueng inong nyang peugah haba leumbot-leumbot that ka ngon lakoe. Iya, iya. Nyan pasti lakoe gob. Meunan cit peureuté nyoe. Meunyoe peugah haba, meunyoe ka duek bak keudè, kamoe wéh bak jalan blang nyoe. Enggaklah. Iya. Nyan pasti ngon peurumoh gob peugah haba. Sebab meunyoe ngon peurumoh droe pasti meunoe cara peugah haba. Iban, Dik. Ha? Ya, ya. Nyan. Hai. Ureueng inong sigohlom manoe, oh, sigohlom éh manoe je. Ureueng agam bèk telat-telat that. Telat that woe. Peugah haba hana nyan, nyoe teungoh musém politik, ke gulé. Hai, jok péng 50 ribèe dah raya aku. Oke, mak, mak. Ureueng inong, manoe. Botol-botol bacut. Kama somprot bacut. Bèk-bèk bangké. Adoe tanyoe di ureueng inong tanyoe, puléh kama uroe raya sigoe. Adoe ureueng agam deungon nama lam kama. Dek, nama dia tikoh, bang? Hana, apa nama dia tikoh, bang? Lagèe bèe bangké, bèe ka, bang. Nyan peugah, "Teungku, lakoe lôn han geutém éh sajan lôn." Pane geutém éh, na bangké tikoh lah. Nyan lakèe mang. Beugleh tanyoe ureueng inong, beuservis nyan hai rumoh. Neuteupeue hadiah teubesar ureueng inong ureueng agam. Hadiah teubesar ureueng inong ureueng agam, bersolek di depan suami. Bersolek. Nyan hadiah ureueng inong ureueng agam. Hadiah ureueng agam kepada ureueng inong, Teungku, bawa istrimu jalan-jalan. Pak Geuchik, ba jalan-jalan ibu sigoe. Ulôn Pak Geuchik na moto-moto lôn kalon, walaupun na tong listrik nyan inan. Ya, tong listrik nyan peuduek ibu. Teungku Imum laku nyan cit. Ilôn mak, simalam pri bunoe, neukalon. Bunoe pri bacut bunoe. Sampai seupôt. Lôn kheun bak bunda, "Bunda, belanja yuk." Berdua jak belanja. Oh, galak. Nyoe hana. Dek. Peugah di peurumoh na tari, tari mak, menyelam blang. Peugah di Teungku peurumoh lôn kamoe bèe, bèe, bèe abu. Ci bèe abu ngon peurumoh tabeng. Aci tabah sigaga walu putéh. Nyan bajèe daster nyan ka lhèe thôn na meugantoe-gantoe ka. Gantoe bajèe, bajèe daster. Ureueng inong beutôi bukan? Ureueng inong paling suka ketika dibelikan sesuatu yang baru-baru, ya, tajak beulanja walu putéh deh, bak 35 ribèe. Dek, dek, pilih, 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 pilih. Ureueng inong tabloe cilak-cilak, lisi-lisi, kok seunang ureueng inong. Kalau ureueng inong, saya bak meusolek cukup galak ureueng inong. Hai, ureueng agam, neuba ni. Itanyoe tiep uroe na teubiet. Tiep uroe pajoh makanan di luwa. Tiep uroe jak kupi luwa. Tiep uroe duek ngon. Ureueng inong, tiep uroe di rumoh. Meunyoe bak lôn lakèe meu'ah bak Geuchik beuh. Na hebat Geuchik gampông Batang Mayam? Hana. Soe hebat Geuchik ngon peurumoh Geuchik? Peurumoh Geuchik hebat that. Bak Geuchik dikém-kém hana peurumoh paih. Cit nyan hana paih peurumoh. Iri. Nyan ureueng agam, ureueng agam nyang meukrong, nyan hana paih rumoh. Bak keudè kupi, nyan duek keudè kupi, keu glah kupi beungèh, hana paih rumoh. Tapi Teungku Junaidi jih kalau geujak dakwah, slow, santai, teukém-kém, pakon paih rumoh. Bunda, ayah pergi dulu ya. Hati-hati ayah ya. Mangat tapeugah haba. Cit ban lakèe di. Eh, lôn kujak, yo. Ikut di rumah. Mangat tapeugah haba. Lakèe mang. Nyoe ureueng inong tahargai bacut. Oh, ureueng agam. Ureueng agam. Nyoe lôn peugah baroe. Peugah haba ureueng inong beuleumbot. Beuleumbot peugah haba ureueng inong. Lagèe Nabi, "Ya Humaira, hai keumerah-merahan, manuku peurumoh lôn itam ku." Bèk dah ya keumerah-merahan, beungèh Hindu. Meunyoe itam pun dah, "Ya Hajar Aswad," meunan-meunan lah kira-kira. Tapi bèk paléh-paléh that jih. Peugah haba beusopan ureueng inong. Nyan di aneuk miet inong-inong nyan pun wé-wé, wé-wé di kah. Tidur inong. Duek yuk. Idong pikir watèe beudoh ya Allah, kèe-kèe kayô. Awai that ya Allah. Tidur kan? Lagèe geng pu kah ni. Geng baci. Kah. Karab habéh batée. Melong ada dia bang tu. Ureueng agam, beusayang ureueng inong bayeue. Beutôi mak? Beutôi, bèk keu-keu macam-macam. Ilôn paleng hana galak ureueng agam kuat seumeupông. Nah, hai poh ureueng inong. Di ureueng inong nyan. Peue tapoh ngon ku? Sakét. Ureueng agam meunyoe beuho bèk ureueng inong, keunoe ya. Ngon lôn nyoe sigoe. Tapi-tapi agam nyoe. Nyoe ka ngon ureueng inong. Ureueng inong makhluk lemah. Tak berdaya. Bèk ilèe takheun, bèk ilèe tapoh, takheun beungèh. Nyan cit sigoe. Peurumoh tanyoe geulong meukeue ngon binoe badan. Di meukeue binoe badan. Geuduek tu sidroe di kursi. Lakoe mak ulok-ulok ku. Bang nak teubiet rumoh peue kheun. Eh, kana gajah Thailand di rumoh, ha? Nyan ureueng inong tersinggung, Bu. Nyan langsung ureueng inong. Eh, poh 12, klik ureueng inong. Klik poh 12. Woe lakoe, pakon klik kan? Pakon klik, nak kupoh. Nak kameuleueng awak nyang di rumoh. Nak masalah ngon mak. Pakon klik. Peugah-peugah kau gajah Thailand. Ureueng inong perasaan, tajaga perasaan ureueng inong. Ilôn nyang hana galak lom tu. Nyoe na ureueng agam asai ka beungèh ureueng inong, kheun-kheun ureueng inong na binatang. Kheun ureueng inong bui. Peue takheun bui? Nyang peulahé aneuk tanyoe. Ideungoe di aneuk tanyoe. Bang ikheun lagèe bui ka. Ideungoe di aneuk. Apa lé? Wah, apa lé? Baru kuteupeu mak kèe bui. Mak meunyoe mak kèe bui. Kèe? Ya Allah. Berarti kèe aneuk bui. Berarti ayah kèe? Ayah bui. Geuteubiet nèk, ibatuk nèk lah. Eh, bui tuha. Hana cocok, Bu. Mak, singoh meunyoe geukheun bui keudroe neubalah. Hana deungoe? Meunoe cara neubalah, ngieng keunoe. Ban geukheun lagèe bui dah. Neuiem laju. Bui diam. Tapeugah-peugah haba lé. Bui peugah haba. Singoh, nyan ka beungèh droeneuh, ka susah, bui agam. Watèe susah banyak, gak-gak tanyong, "Dek, na ka magun?" Neujaweueb, "Bui hana magun." Bèk biasa agam nyan. Neukheun, "Bui hana magun." Singoh geutanyong lom, "Dek, ka lheueh ka geusok bajèe?" Neukheun, "Memang na bui jeuet geumeusok." Lhèe malam batak, malam keulhèe, neuéh, han jeuet meunaji, tapi jeuet, neujok peulajaran, neupeulikot lakoe. Lhèe malam lagèe ulèe, geucukéh bui inong. Dek, bèk kalon-kalon. Pura-pura deungoe. Lhèe goe geuhôi, neukalon. Pura neukheun. Putra, bang. Na peureulèe ngon bui. Nyan neukheun sigoe. Bèk biasa. Keu peurumoh takheun bui. Hai mak, itanyoe peurumoh tasayang sa. Aka mak manoe. Habéh manoe mak, boh minyeuk-minyeuk wangi bacut. Boh minyeuk-minyeuk prèh. Oh, ikat. Bèk meujurubai. Iki malam pian tu. Igoe-igoe geusok. Bèk-bèk bangki. Ka. Sigohlom keuneuk éh, ngieng keunoe. Putra takheun. Nyang peurtama mak ngon ayah geuyue di Nabi, nyang peurtama geuyue lakèe amphon. Kiban lakèe amphon? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyang peurtama, lhèe goe tu. Nyang keudua, geupeugah Nabi, geuyue meuseulaweuet keu Nabi, seulaweuet teungoh tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lhèe goe tu. Nyang keulhèe geuyue khatam Quran. Nyan lagu. Itanyoe sigohlom éh teungku, sigohlom teungeut geuyue khatam Al-Quran. Fatimah neutanyong bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, kiban cara takhatam Quran, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi Muhammad, geuyue kheun surat Al-Ikhlas lhèe goe trok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lhèe goe trok takheun surat Al-Ikhlas, saban lagèe ka lheueh takhatam Al-Quran. Nyang keupeuet mak, geuyue lakée amphon keu ureuëng Islam banmandum. Kiban takheun, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat." Nyan sigohlom taéh. Baru takheun, "Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Taéh laju. Sigohlom teungeut teuh, takheun sikrek. La ilaha illallah. Tapi peugah haba lé, meunyoe maté di poh 3, kalimat terakhir kalimat la ilaha illallah. Teungku, kalau kukheun la ilaha illallah, geucukée lom u lakoe. Dek, dek. Teungoh na. La ilaha illallah. Dek. Teungoh na. Tak hék ku. La ilaha illallah. Oke, tiga tu. Bagah-bagah je, keunoe je bagah. Ha, tiga dua, la ilaha illallah. Mak, ka, mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah. Tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad sigohlom teungeut. Uroe nyoe Abu Imum, neulakée meu'ah abang son. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Idanoe na undang-undang bak teumpat-teumpat pesta. Mubuet. Teungku Imum, Pak Geuchik, di gampông tanyoe peugöt pesta na musik. Beres, lanjutkan. Mulai singoh bék lé na musik gampông tanyoe. Undang awak son, baca seulaweuet. Malée deungon Allah. Musik tapeudeh. Padahai sigohlom peukawen aneuk neutanyong Teungku Imum. Teungku Imum, nyoe uroe Minggu nyoe sinyak lôn keuluwarga meukawen, sapeue dara barô. Oh nyoe, soe meukawen? Eh, Junaidi. Oh, awak pane dara barô, eh? Oh, Banda Aceh. Soe nan? Junaida. Oh, meunan. Teungku Imum, neujak u rumoh beuh. Nyan baca doa beu, oh, nanti neupeugah, Geuchik, oh, Geuchik hana teungoh tiang listrik ngon geuh deh. Ka hana peue, nyang penting na tuha peuet, tuha lapan, tuha adat neujak, tuha aneuk muda neujak. Oh, meunan, gurée-gurée, Abu Imum Raja bèk tuwoe deh beuh. Gét. Uroe nyan trok deh beuh. Neukalon na pantah itu Allah deh. Lapan droe trok. Noa. Kiban ka jeuet lagi Noa? Ka jeuet. Untuk buka khanduri deh beuh. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Macam-macam lah baca. Buka habis baca-baca nunggu. Ya kan? Berdoa keu diri ibu. Allahumma alif baina Junaidi wa Junaida kama alafta baina Adam wa Hawa. Geulakée aneuk tanyoe lagée Adam ngon Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Tisaro. Wa alif bainahuma kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zuhra. Wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah Al-Kubra. Al-Fatihah. Meudoa, baca seulaweuet Teungku. Malaikat watée deungoe meudoa Teungku Imum, sapat malaikat rumoh nyoe. Keuneuk bi seulamat, ucapan seulamat keu aneuk geutanyoe nyang meukawen. Geuteubiet Teungku Imum geukheun, habéh baca khanduri kheun Teungku Imum. Ah, Kak, kamoe teubiet siat beuh. Ah, jak bak keudè, jak mita kupi. Enteuk poh 7 kamoe balek lom, jak preh jamé. Keudè po rumoh. Gèt, gèt, gèt. Kenapa? Teubalek lom beuh. Gèt. Geuteubiet Teungku Imum, malaikat mantong geuduek inan. Geukheun lé po rumoh bak awak son. Bang! Bang Son! Bèk seupi dah, musik, musik! Beudôh lam musik, mak. Di awak son memang keunan sewa, ya kan? Yue beudôh musik. Watèe ka keunong lagu meunan, lôn tanyong, malaikat bunoe lam rumoh, geuteubiet man. Geukheun lé malaikat bangon, teubiet, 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 hana jeulaih lé nyoe. Malaikat rahmat bunoe nyang teungoh bèrèh-bèrèh rumoh mak, payah teubiet. Di awak son, lakèe meu'ah. Permintaan aneuk muda tu, ikut aneuk muda. Hai, bèk lagu nyan ka beudôh, hana beudôh teupeu, pam pum, pam pum, pam pum nyan. Ka lagu lé. Ikut apa lagu? Lagu-lagu awai. Oke. Malu aku malu pada si dom apui yang berbaris di dinding, menatap ku curiga, seakan penuh tanya, sedang, oi, bèk lagu nyan. Nyan lagèe deungoe, lagèe lam toilet tu. Akan tahu lagu gede. Nyang gagal cula. Oke, oke, oke. Jauh di lubuk hatiku, masih terukir namamu, jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Woi! Beutôi dia. Nah, hana galak jadi. Beutôi lom. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku. Kai komplit lom, gantoe lom, akhé buet keu lagu lom. Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Kira-kira, geuda malaikat. Ulôn jinoe pesta-pesta kana MC-MC kan? MC kada, pernikahan anak kita Junaidi dengan Junaida. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Wah, jameun gurèe, geutanyoe tinggai watèe pesta lam rumoh peulaminan. Uroe nyoe peudeuh-peudeuh bak gob. Mak tanyoe jameun, uroe nyoe foto-foto pengantin jadi kalau macai peugöt. Agam sampéng. Ayah tanyoe jameun na meunan-meunan. Meunoe geudong. Ayah tanyoe jameun. Mak sampéng. Jinoe bak meugaya hari 20 mayam. Lagèe na peugah bunoe. Ya, ayah tanyoe biasa lam rumoh peulaminan. Uroe nyoe luwa peulaminan. Usab tu. Di MC hơi lom tu. Acara selanjutnya, tepung tawar atau peusijuek. Woi, ka hơi peusijuek atau luwa aku. Peusijuek yang pertama oleh Nenek Dara Baru. Ah, geuteubiet Nenek Dara Baru, bala kena matu. Wah. Ah, Nenek Dara Baru peusijuek. Peusijuek selanjutnya oleh Mak Dara Baru. Mak Dara Baru mulai mata kacikang. Tah saboh. Nyoe tah nyoe kadang-kadang. Péng langsung. Silop ciklat. Ya, peusijuek aneuk. Kengkeng na, gigit-gigit na. Ka, peusijuek yang terakhir oleh Ayah Dara Baru. Di Ayah Dara Baru maté ma dah peusijuek gak bu. Bai jak keunan putra, kiban kupeugah nyoe. Geucok ié mu. Geutanyoe le that ka gadôh ngon adat-adat nyoe. Mak, geutanyoe ureueng Aceh gèt ngon adat. Nyoe lakèe meu'ah Abu Imum. Lakèe Abu Imum peugah keu putéh that nyoe. Ureueng Aceh nyoe kaya that, carông-carông ureueng Aceh. Cit kalon, bak geuboh nan gampông mantong carông-carông. Cit tanyoe, patong geuboh nan gampông nyoe Mata Mayam. Nyoe dua nak rubu. Pakon? Nyan ka, bangai mandum. Geuboh nan gampông Mata Mayam, meulasah lôn ku, lôn tinggai lôn sukon meulasah nga. Na bak nga ureueng Korea. Meulasah nga geuboh na. Gampông peurumoh lôn. Alu i bukét, alu bukét. Na alu saboh, i jih dari bukét, alu bukét. Ampat, Gampông Mualem, Tamong Dalam, Teunudon, Cot Kapiratun, na buah na. Pakon geuboh nan Cot Kapiratun? Ureueng nyan cot nyan jameun, ipiôh awak Belanda, awak Belanda nyang kafé, geuboh nan Cot Kapiratun. Ureueng Aceh carông-carông. Adat tapakèk ata ureueng Aceh. Pat lôn sukon Tamong Dalam, Krueng Krè. Nyan na seujarah pakon geuboh nan Krueng Krè. Na krueng inan, i manoe-manoe awak-awak luwa jameun, awak luwa nyan manoe hana ikot sapeue pih. Deuh. Eskondel. Maka geuboh nan Krueng Krè. Pat di Geudong na nan gampông Blang Kuthang. Beutôi bukan? Blang Kuthang. Pakon? Lam blang rupa kuthang. Mungkin. Ureueng Aceh carông-carông, uroe nyoe hana carông-carông lé nyoe Teungku. Maka ureueng Aceh mak jameun walaupun hana panyang-panyang geujak sikula, ilôn teuingat Teungku. Jameun panyang sikula hana, tapi muphom Teungku. Contoh, cara geupeugah bak aneuk tanyoe. Hai neuk, bèk kajieb ié sira dong raya aki, bèk kapajoh bu sira dong raya aki. Na geupeugah, eh? Na geupeugah. Pakon geupeugah meunan, nyan hadih geupeugah meunan. "La yasyrabanna ahadukum qa'iman." Janganlah kamu minum lam keadaan berdiri. Ureueng Aceh meunan. Geukheun bak aneuk, "Hai neuk, bèk kaguleng-guleng bak leuen, lewat kleueng maté ma keuh." Neukalon, han geubi peuhèk-peuhèk mak, geuyue takzim, berbakti kepada mak. Geukheun lom lé ureueng Aceh, "Hai neuk, bèk kaduek-duek yup reunyeun meurapuek." Karena mak nyoe jameun ék-ék reunyeun. Kalau hana, deuh rapuek. Nah, trok keunan keu ureueng Aceh. Ureueng Aceh jameun hana meugaya-meugaya. Ilôn teuingat keu jameun SD glah 6, aneuk-aneuk inong mantong meu'en karèn. SD glah 6. Mantong grup-grup meunoe. Nyang gohlom grup-grup boh jih, boh tuot, boh pinggang, boh pusét, boh bahu. Awak inong tukang grup, awak agam tukang nonton. Ya, awak agam nonton. Ilôn glah 4 SD, Teungku, mantong sôk luweue SD, hana sôk kolor, mantong beukah luweue. Meu'en aneuk kelereng jameun. Pok meu'en kelereng ku. Hei, kelereng ku. Oke mah, jameun. Jameun nyoe mantong woe sikula, tong ié bak jalan, peugöt nan, Nedi. Hana pun akhé, pada roh na jih. Jameun geutanyoe kolot-kolot tu, lakèe meu'ah. Toh ék cut bak geulima. Ya kan? Bak geulima ka cukôp jubit bak geulima ya. Kok payah peta. Toh ék nyoe-nyoe lo. Po toh ék. Tinggai beungoh nyang mita boh geulima sampéng ék cok baju. Tapi udép watèe nyan cukôp mangat. Buat apa? Nyoe meulasah. Ka trép meulasah nyoe. Jameun inoe pasti teumpat meu'en galah, teumpat meu'en bola jameun. Meu'en galah aneuk-aneuk muda. Meu'en bola, bola aneuk bu nyang na deungon. Sigom tipak lhèe goe alu kaki. Meu'en beudé jameun, jak tibak cicém burông nyan. Keunong lé, ikôt nengok, maté mah ka keunong cicém burông nyan. Jinoe hana lé. Jinoe ya adik-adik lalè. Neukalon ya aneuk-aneuk ubeut nyan mak ka lalè ngon HP. Na HP Oppo brok saboh hana moh peugah pih jih. Nyang inong-inong ka jak bak tutu, jak dong bak tutu, cok foto-foto. Na nyang lieh-lieh abah lom. Aléh na geupeusalwa ngon asèe pungo jameun. Bak geupeucicap aléh na salah peucicap. Kai-kai bak lieh abah nyang geupike sagai. Nyan gohlom nyang rôb teungku. Ikôt bunga satu, dua, kacok beugöt. Satu, dua. Wih, ya keudéh. Kajak keudéh adoe. Jameun cukôp mangat tau deh. Aneuk-aneuk muda nyoe laloe ngon HP. Oke, mak. Kalon aneuk muda nyoe, ngon HP laloe. Duek bak keudè gob. Manyak-manyak kalon HP. Tanyoe jameun tajak beuet. Mak ayah sekalian nyang dipeumuliakan Allah, ka. Singkat cerita na peugah mak, bèk tuwoe tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Adik-adik duek beugöt. Ateueh na hadiah péng bak lôn 50 ribèe. Hinoe sigoe tameudoa 50 ribèe. Wah, apa tu? Tatem nyang meudoa sabe-sabe. Bunoe na meudoa bak gisi. 50 ribèe. Udah, aja kalau 50 ron. 50 je. Ah, udah deh, ke. Udah kita kui 50, ada dah, ya, 15 ribèe lah, kan. Meunyoe Teungku mulia aku, aja kalau Teungku mulia aku, ha? Makanya lôn peugah mak ni ajuk beuet, itu lôn peugah. Na hawa na aneuk soleh ni ajuk lagi, mak. Mulia, mak. Peue geujak u rumoh. Geujak u rumoh barosa Teungku geuba saka kupi. Geuba boh, oh hana boh. Geuba saka kupi. Jadi kalau apa? Geuba amplop. Teungku, neubi jadual keu kamoe, Teungku. Peugah-peugah haba ka jadual. Beutôi-beutôi. Ai, ya Allah. Baroe ka geupeuingat lom di gurèe MC bunoe. Tu ka tuwoe lôn nan. Assalamualaikum, ku Junaidi, ka tuwoe singoh mantong mayang ku Junaidi, beuh. Oh, gèt, gèt, gèt. Bunoe cok droe geupeuingat lom. Ku Junaidi ka tuwoe, beuh. Gèt, gèt, gèt. Bunoe telepon lom, ho ka trok nyoe? Lom kujak putro. Maka jih lôn peugah bak geuchik, cukôp meukarat-karat ijak Teungku. Bagah aju Teungku, lôn murit ijak aju. Pakon meukarat, meukarat pajoh bu. Watèe dakwah hana meukarat lé, ka duek-duek inoe nang. Ya pajoh bu bunoe lé bak dakwah. Lakèe meuhan. Watèe trok ka pajoh bu. Ha, geujok amplop bunoe bak na bunoe. Lôn malèe kucok amplop bak hana rôh bunoe. Tapi geujok cit, kana amplop jitulak makro, cok cit. Alèh nyan trok keunoe mak kalon Teungku duek keu. Kalon Teungku Ahli. Kanan Teungku Tahsin, Teungku Ahsin. Duek keu, ayah duek keu, Bang Syik duek keu. Kuimum duek keu, lain-lain duek keu. Gurèe bunoe keu. Ka geuhôi mak. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Teungku Al-Mukarram Teungku Junaidi. Lom. Keunoe peugah haba wajéb pampung, pampung, pampung apa tu, woe. Até woe jawab lom, kedua. Mak, ni aju aneuk babon. Teungku, lôn hawa lôn aneuk soleh. Lôn hawa ku aneuk soleh. Kiban ku, ni aju babon. Ni aju u dayah nak saleh. Ni hana jok dayah han saleh. Ni aju u dayah mak. Teungku na ku aju barosa aneuk lôn bak dayah, ya Allah, seunang gata ya punggong. Memang meunan buat saya ka trok dayah tam nan. Ilôn pi gata jameun tapi ureueng nyoe. Asai keudeuh di dayah. Ka biasa, ya? Nyan aneuk ekstrim kadang-kadang jero-jero itu doh. An dayah biasa meunan, oke, mak. Kai telepon nyoe, mak, di gatai, mak. Nyang tu lewat nyang gatai. Pak gatai ke? Alah, malèe ku peugah. Malèe ku peugah, pak gatai ke? Pak punggong ka. Bak punggong ka apa di punggong? Kamu tampam. An dayah biasa nyan tu. Ubat di mak. Habis ubat balik loreh, aneuk tuli telepon lom, mak, gatai lom adek. Bak punggong ka puléh, bak punggong ka puléh, mak. Kai minah ukeue. Patah bak pruet kon, mak, yub nyan, mak. Patah gatai. Meukreh, bah, kata ilôn na. Biasa sayang. Ilôn ka lôn peugah-peugah, mak. Ilôn, mak, eh? Duek peulaminan 2004, duek peulaminan 2004 kata jaroe. Mantong kata. Lôn lôn kawin umu 24. 2004 akhé, buleuen 7 lôn keuluwarga. Umu lôn 24 thon lôn keuluwarga. Gatai bak jaroe. Peue lôn kheun bak peurumoh lôn. Bunda, bunda hana malèe jaroe ayah gatai. Peue jaweueb? Na peue, nyang bèk droen gatai, bunda. Gatai jaroe. Aneuk dayah biasa meunan. Jak jok u dayah. Nyang jak jok u dayah nyang tari-tari bacut. Nyang ganteng-ganteng. Dayah tu. Nyoe kon nyang nong-nong. Nyang hana-hana meuho jak lé u dayah. Nyang lagèe nyoe jak u dayah ku, iwoe pangkai ku. Nyoe ku. Nyang raya-raya boh, sapa jak jok u dayah. Neukalon mak, hai. Geutanyoe tapiléh-piléh, hana adé peumimpin nyoe, peumimpin rumoh tangga, neukalon. Aneuk teutari bacut aneuk agam, aneuk agam ganteng bacut, aneuk agam nyoe carông bacut. Ho tajok? Peulisi. U bloe tanoh blang jok peulisi. Sabab aneuk tari bacut. Nyan hana yo. Na tom teumé peulisi Borneo. Jadi alun teh. Na tom teumé peulisi nyoe. Na tom watèe tilang ron. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Aneuk nyang keudua, itam bacut, gagah bacut, raya boh sapai bacut, teuntra. Na tom teumé teuntra Borneo. Kepada teuntra Ramli. Nyang ipoh keumandan tu. Na tom teumé teuntra nyoe. Meunyoe teuntra nyoe nyang muprang tu, imak ni budi sikit, aneuk granat. Amu, serbu amu. Ikeuringon nyang cocit, oh. Nyang ka maté ni. Anak, mak, aneuk tari bacut, jeuet perawat, jok bak rumoh sakét, kalian tari-tari. Jadi jak rumoh sakét lôn putéh. Na nyang muneng. Ada pangsi sakét. Geujak rumoh sakét, ikheun perawat. Peue sakét Pak Geuchik? Keusuntik jeuet. Keu Pak Geuchik ngon peue suntik ngon igoe. Kan. Hana niku. Jadi kalau bak dayah. Ilôn lagèe nyoe na ceramah-ceramah bak dayah. Meunoe dayah. Na nyang karu babah. Ya lagi biasa bak dayah. Nyang syo biasa. Dibèe badan meuguti macam model bak dayah. Nyang gawat singoh jeuet keu teungku. Jeuet keu teungku rangkang, jeuet keu teungku bak balèe-balèe beuet. Meupeurunoe aneuk gob. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matang Takrib. Aneuk miet peureté-peureté nyan peue kheun aneuk miet, "Teungku, silau, silau." Silau ma keuh ka lawang. Teungku syo seumeubeuet. A, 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 e, a, e, o. Diulok-ulok lé miet. Me, a, a, e, o. Me, wo, wo, me, wo, wo. Hai. Riak jok u dayah bèk yo neupeugah hana masa depan. Teungku, ilôn nyang na ni inong sagai teungku hana aneuk agam. Neumita jodoh aneuk dayah. Na ni inong tari saboh i rumoh ni, neupreh teungku-teungku lagèe kamoe. Nyoe kon, meunyoe trok ngon moto-moto mewah lagèe nyan, ha, geuteumé peuka pih. Oh, cok, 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 yo, hana peue, hana peue. Meunyoe trok ngon Vespa. Pulang keunan jak krok. Nyang meunyoe trok ngon moto mewah, ha? Meunyoe trok ngon moto Pajero. Tagak jingeuet peucalon mak tuan. Ayah, meulintèe tanyoe ka trok ngon moto Pajero jak. Kamoe nyoe geude. Tok-tok pintoe tamong dalam. Nyang meu'en panton lah. Ha, peue padum woe? Woe kureueng bèk. Peuet 12 woe teuh. Sebab ngon moto. Ha, meunyoe ngon Honda. Keunan jakrong lagèe lôn, keunan jakrong Honda. Paih keu rumoh maté Vespa. Ayah, lagèe na ureueng lakèe seudeukah, Pak. Ureueng lakèe seudeukah sabab ngon jakrong tajak. Ha, kemah. Tok-tok. Assalamualaikum. Oh, Junaidi ya ke? Mak pike soe? Junaidi pat keureuja? Bak dayah. Padum gaji? 300. Tiep uroe? 6 buleuen sigoe teubiet mak. Nyan ka pikiran mak. Junaidi lakèe meu'ah sôk jakrong sabé. Ah, pakon mak? Mak peureulèe cucoe dua boh sagai. Man peue hubungan ngon jakrong? Kan ureueng peugah-peugah meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet. Ingat geuh, asai ka keunan jakrong hana kolor. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Bèk trok bak ayat nyan lah. Bèk trok bak ayat nyan. Mak ngon ayah sekalian nyang mulia Allah. Mak, meunyoe lagèe nyoe hai, neurumpok meulintèe lakèe mak. Nyak ju dayah, meurumpok meulintèe lagèe nyoe. Kadang-kadang na meulintèe tanyoe mak, tapeukawén 20 mayam mak, ilakèe mak. Meulintèe tanyoe aneuk agam, ha? 20 mayam. Lahé aneuk tanyoe, ikheun di peurumoh. "Abang, ka lahé abang lah nyang asam." Ikheun di abang nyan, "Bèk." Waladdallin. Peurumoh teutap teunang. Amin. Di peurumoh keuneuk preh, nyoe ayat peue baca lakoe kèe. Jeuet ya ayat ku. Hana beutôi sagai lakoe kèe. Bismillahirrahmanirrahim. Di lakoe bina peudeuh bak peurumoh. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud.